lea ua alasoa'i le fetu tofaitoa, ma ua totogo ae malama o tauleleia e tafesilafa'i ai le aso. O le soifua manuia lea e pine ai, aua o lo o soifua le Atua e pule aoao. Ua ia momoli mai lo tou soifua mai faigata o le po ua mavae. Lele ua tatou folau i le galu taimane i le malu o le alofa o le Atua i lenei taeao fou. Faamalo le folau Samoa, malo le onosai, malo tatalo, faamalo foi le soifua manuia. Ua tuivaga figota ae pese fiafia ai livaliva. Talofa, talofa, talofa lava. Le Aso Toonai lona tolu o Oketopa 18 2025. Faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga le Maota Samoa, Viiga o le Atua Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina Rev. Tele Tausaga Pinono. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Fuaiupu. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta Mafuta mai Wellington i Niu Sila. Matua malolo manumalo Rev. Muliaga Telesoti ma Potafou Mafuta mai Aukilani. Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua Mafuta mai Kuiniselani i Ausetalia. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma Saipeti, paia o aiga ma tama. Le usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamtasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono. Talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o le tatou Malo faapelepele lenei taeao fou i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tamaoaiga, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi. Ia aemaise foi si ou faletua ia Jillian, malo lava le tapuai i lau Afioga i le faletua. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Malo lava le tapuai i lau Afioga i le faletua. Le faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, lau Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Pifen Tufele. Manuia foi faigamalologa i Kalifonia i Amerika, maua ai se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Superhero lenei polokalame lau Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, Talaiga Lealailepule, lau Afioga Fepuleai Matafeo Tupuola, Tuau Pepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Malo le galulue Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Ia, e a tatou lagolago malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Le faletua ia Molly Vui Nicolau Ofo ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia. Susuga ia Felise Fiuseni o Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Afioga ia Lemanu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, malo le soifua manuia, faamanuia le Atua i a tou pisinisi. Ae a le tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tinā matutua, malo tatalo, malo le tapuai. Ia aemaise o tupu ma ee o Samoa, o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua manuia lenei taeao fou, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo ia te oe tinā. Malo tapuai seu malo Fereti Fuga mai Alaska. Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Bank, Sinalei Burton, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Victoria Malauano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, Feileu Telesia Sanele Afoa, Mafuta mai Moamoa i Samoa. Ia ua faamalo le tatalo ia te outou tinā matua o lenei polokalame, faafetai foi le lagolago malosi i lenei polokalame. Gafopula Saluatele Moss ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teosanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Ia manuia lenei aso toonai timu i Samoa nei. Afioga Manusina, pea foi lau Afioga i le Faletua Mataia. E oso loa lou kale uma ma le faa, uma ma le faafeiloai. Faasavalu ma Faalogo Felila ma Soeloloane Misa ma Oli Faumuina Lealani Auvaa Malita Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, pea foi ia Tapua'i Lefau ma Pepa, Pepa po o a mai oulua ma si toeaina, Papaoli'i Paulo Ioane ma Akenese. Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolomatauama ma Pauli Ului ma Gafosefulu, Leifi Ioane Tuumatavaga Upuatua Tavaga ma Sunema, Paaliitele Moagutatia Punaolo Tago ma le Faletua, Mafuta mai Wellingtone i Niu Sila. Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei o Kene ma Lelovi Burgess, manuia lava le Sapati lenei taeao. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Penitito po o a mai oe le tama matua, Amituanai Fia Aileto, Tulifau ma Kika Vaeaoge. Stevie Upati, good morning. Le fetalaiga ia Ulugia Ierome mafuta mai le Malo tele o Amerika, Solomona Solomona, Taufaiula Mekingi Leaupepe, pea foi ia Mulipola Lafaele Mulipola, Duane Sooalo Tiatia, Robert Peterson, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapua'i Kuka aemaise le faletua ia Moana mafuta mai i Fualuga i Savaii. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiyang, Selina Aling Nahia, Kolkita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogolelei, Veronica A. Samuel, On, Soloiva Afusuaga. Ia malo lava ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o lenei polokalame. Faafetai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Petionia Salele, aemaise foi si ou faletua ia Julie, mafuta mai i le Malo tele o Amerika, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia, Pelesauma, Talaiga le Falefitu ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, le faletua ia Faaumu Tali Elive, Lusi Pautalo Sewaluga ma Maliuma, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le faletua Levave ma Monica Pala Smith Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, le susuga ia Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana Piu Iva, good morning Piu, le Fauvao Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuuoti, Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena, Afioga ia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua mafuta mai Western Australia, Papa Sama, faletua ia Leata Tavale Auelua, Vui Vauelese ma Vaiauma, Namulauulu Tauaaletoa ma Pelepesite, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Olomanu Usini ma le faletua pea foi le afioga ia Fonoti Vito ma Sausoo, Amituanai Simati ma si au uo ia Soi Akenese Soi, ia manuia lenei aso. Ia aemaise le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, i lau afioga i le faletua Uliuli Kari, a liuliuga le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia malo lava le tapuai, faafetai foi le alolofa mai. Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, ia aemaise le afioga i le Sao ia Samau Leatigaagaeono, Soli Tamalii Timani Samau my best, Ia, aemaise le tausiau lelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Tai lava i lau Afioga i le Sa o Samau, tai foi mo le agalelei mai i lenei faigamalaga. Ia faamanuia tele le Atua i lenei itula o le taeao, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Luga o le matou api o foliga, faafetai le mafuta mai i lau Afioga Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Lai Mila, malo le soifua manuia. Toa Mataio, good morning. Fineaso Koloa, malo le soifua. Willoughby Smith, mafuta mai Aukilani, malo. Lemalu Apelu Ioane, Elena Acosta, good morning Elena. Ia, ma Elisa Newman Teo Peato, malo le soifua manuia. Mary Brown, ia a o le viiga lea o le Atua. Tatou pepese fiafia i lenei taeao, Aso Toonai lona tolu o lenei masina o Oketopa. Ia, oka kekele o palolo i nei sole. The Rooty Hill Samoan Community Choir is now coming to sing for us the 23rd Psalm. The words of this psalm are found in our program. 13 minute ua tea i nei le itula 11 i nei Samoa. Samoa lea e tuusao atu ai foi le tatou polokalame i lenei taeao. Lea ua matou mafuta atu ma le afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai o le tamaoaiga, le Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, ia ae o le faiaoga sinia o le tatou Iunivesite i Samoa nei, le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa. Ka malo Woods lea ua Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu e ala lea i le aoaoina o alo ma fanau o le Iunivesite aua le lumanai manuia o Samoa, ia aemaise foi aiga ma Ekalesia. Ia, a o lau tautua foi i le Atua e ala i le Ekalesia Metotisi, malo le galue, malo le tauatai. Pea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia o lo o tumau pea lou aulelei ma lou lalelei. Ia faamalo, faamalo Eiuluu aemaise foi Toleafoa mo lenei taeao fou. Ia, o le taeao lava ia ua faia e le Atua mo i tatou. Ia, e ao lava ina tatou fiafia ma olioli ai ona o le alofa faasoasoa pea o le Atua. Ia, masalo ua tuanai atu foi ona toose matupalapala o le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona faaaoga pea le tatou polokalame e fia faafogafoga ai foi, ia, aemaise foi o le a se mau tatou te avatu. Ia, a o le talitonuga ia, ia maua se viiga o le Atua. Amen. O le aoatetelega lena o le faamoemoe, ia, o le tatou taulaga faifaatasi foi lea ma le toatele o le atunuu o lo o mafai ona faafogafoga. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu. Malo le soifua laulelei i lenei taeao fou. Ia, tatou taufai faamalo, Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, o lea e te vaavaai atu i le musika lea na tala ai le tatou polokalame i lenei taeao lau Afioga i le Polofesa. O lea taimi pese mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa i tala ane, a, i luma o le tupu tamaitai aemaise foi lona alii. Ia, a o lea lava e alalaga mai nisi o i latou na e fai mai e ave e loka, ave. O le a faafefega loka tagata amio lelei? Malo Toleafoa. I, pei o le agaga lena e le i saunoa foi le Afioga i le Professor. O le agaga maualuga pei ona saunoa le Afioga i le Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia maua le loto faamagalo. Ia, o ai lava e fai mai e mafaufau faapena, o le tatala atu o le afua, ia tatou maua le loto fefaamagaloa'i. O le agaga muamua lena i lenei taeao e sii ai le viiga ma le faafetai pei ona e faafetai ai i nuu, le gata i le agaga o le Atua aemaise foi le le fina le pai mai foi o agaga o le Maota o Samoa viiga o le Atua, fia vaavaai i le latou professor. Ua i ai e i ai le latou professor e pei ona masani ai lava ona latou fiafia e faalogologo ona o ni mataupu. Aua e taua le pese lea na e saunoa ai e tusa o le pese lea, e le galo ia te au, ona o i o se molimau ola lea i lou tuputupuae i viiga o le Atua. Ia, atonu lava e tilotilo mai le fili, ia ma masa ai ma lona fofoga ne vaai mai, a, o le a lava e sii i luga le lima tamatau a Toleafoa, ma faatonutonu le pese e pei ona i ai. E maua se viiga o le Atua, aemaise foi lea o lo o faamauina i luga o upega tafailagi. Talofa Professor. Malo, malo Toleafoa, ia, faafetai o le e manaia tele ia le viiga o le Atua lea. Ia manatua foi o le Salamo le 23. Ia e amuia foi oe. Ia ua maua ia ma e na o le tele lava o ma faamatalaga. Ae ma te le i tutulai i luma o le tupu tamaitai. Ia ma le ma lona alii. Ia e ui o lea ua valaau le Atua i lana auauna. Ia ae o lea e i ai pine faamau o lau taulaga. Aua o lea ua o le taulaga lea na momoli. Ia o lau susuga lava lea sa tai pese aemaise foi o le aufaipese o tatou uma. Ia o le taulaga lea a Samoa. Aemaise o tatou o se tasi o atunuu o le taupulega, o Malo o le taupulega, ia ae faafetai, ia amuia foi. Ia aua e manatua e toatele le taupulega lea sa fai mai nei le fono. Ia ou te masalo ona o le naunau lava, ia faafetai o lea ua lautogia aua e faigofie ona tusiaao le ia le tupu tamaitai i se isi, po o se isi nuu, po o Fiti, po o fea lava i le Pasefika, ia po o Ausetalia foi po o Niu Sila, ia a o lea ua ua lautogia ia lau Afioga, ia faamalo. Ia aua ne i faia mo i tatou Toleafoa. Malie lava. Ma ae ia toe faafoi le viiga i le Atua aua o le Salamo lena, ia o le Salamo faafetai e le gata o mea tutupu, ia a o le naunau atu lena o Tavita i le Atua ina ia maua se manuia. Malo, faamalo. Pei o le agaga lea Professor na aua na fai pese lea, na fai pese Katoliko. E le o se aufaipese foi na loto Engelani. Ae na ua sue se aufaipese whina le Pasefika e whina le le o le o le tala la i ai, e moomia se se aufaipese ma le Pasefika. Sa ave lava le faamuamua i aufaipese le Ekalesia loto Engelani, aua mataulia foi le o le lotu lea o le lotu o le whina le ia tamaitai tupu ia Elisapeta. Ia na faasolo ifo, e ifo palagi, e le maua se aufaipese finagalo mai le Ekalesia, a o le mea lea e tulituli i le, o le Pasefika. Ia ona fai mai loa lea e tatala atu i tua i isi aufaipese Pasefika, e le gata foi lea, ia a o le ka, ua oo mai nei la le faasologa, ia ua ifo foi i le nuu o Toga, ia ma lou foi Toga, e ese le manaia o latou, a, foi le latou faiga o viiga o le Atua. Faasolosolo mai lava, Toe lea o le toafa faipese na totoe. Na logo mai lea ia te au e toe fa faipese ia totoe e fai filifiliga. Ia alu alu lava, toe lua. O le faipese Toga la ma le faipese Samoa. Ia o le faipese Toga o le Ekalesia fainale a Metisi. O le faipese Samoa o le Ekalesia Katoliko. A ua misi le lotu Engelani. Ia, na sau loa lea o le palagi ta faalogo atu ai, e lua e talanoa mai lava le isi i le aso lava lea e tasi. Ia, faalogo atu lava talanoa atu le palagi lea i, ta mai le pese, le aufaipese lena matou te faalogo atu nei. Ia, ta mai lava le pese. Ia, fai mai faalogo mai se i ta atu le pese lea le aufaipese Samoa. Ia, ta atu le matou pese. Le uma loa savavali i tua le aualii, o mai loa i luma, fai mai loa, o lea ua malilie latou, o le aufaipese Samoa lea la e sua le Ia na mea tama sa, vaai mai nei pasi e lua e momoli atu ai le matou aufaipese, e ma le au supporter ma atu uma lava i lea aso, e ese le manaia o faiga o mea palagi. A, Sao lelei lava. Faapena faiga o mea ia a tatou, e aloaia, e tusa lava pe na o le game pese, a, e matua aloaia, fai lau pasese, fai lau pasese, ese lava lau pasese na aumai e le, e le, e le, e le vaega lea. E ese foi lau pasese, ese foi le pasese o le Ekalesia ma mea uma lava. E oo foi la i le taimi na valaaulia ai matou ma toe atu i totonu matou te faiaiga faatasi ma Elisapeta, matou o mai totonu, matou faatalofa i le lomatua. Ia, a faalogo mai la le lomatua i le taimi lena aua o la ua i luga le lagi, faalogo mai la sole foi si o kemipese lea le. Ia, so ia ia, viiga o le Atua, e pei o faamatala atu e tali atu ai le saunoaga a lau Afioga Professor, faafetai lava. Ia, malo, tatou taufai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tele foi taleni ma agavaa, ia, ua tufatufa mai e le Atua mo tatou tatou te faaaogaina. Ia, o taleni lelei, ia, ma taleni foi e faalelelei, ia, o mea na mai le Alii o le lalolagi, ua faataleniina ai e fiafia e, e kipikipi tatou aka ma, a, ma tuu i luga faaupuga, tiga lava e le ni faaupuga a lenei polokalame, ia ua o lava latou taumafai e fai leo e fai ai ia, le mea lea, ia faamalo atu foi ia te outou o lo o faia lena galuega fita, ou te vaai i ai o se galuega fita tele, le taumafaiga o le ata o lau afioga mamalu, ia aemaise foi o faaupuga matua manaia tele, lelei tele outou. E se manaia o lou fulamuaga na e fai mai ai. Ioe, a na faapea la ou te togia si vaega sia lau Afioga Polofesa aua o oe le faiaoga, a, o le polofesa. A o togia la le vaega lea, ia pau lava le ipu latou te maua, ia na o le ipu o le faletu i tua. A na lelei atoatoa ifo, ia te maua isi ipu. Ia o le faalavelave, e le i lelei i lau au tilotilo. O le mea lea, toe taumafai atili outou ia e feita fua i isi uso a tagata. Ae i ai la lau fesili i lau Afioga i le Polofesa, po o le a sau saunoaga e faalauaitele foi i le faafofoga mai o si o tatou atunuu, tusa ai ma le mea lea na tulai mai i le faafitauli lea na tulai mai i le tatou maota gasegase i Ulumotootua, ia, ona ua le, ua le, ua leai se aufaigaluega e galulue, ia, i lena taeao, ia, latou te faia taumafataga aua foi ia le mamalu o le atunuu o Samoa lea o lo o taooto e togafiti o latou gasegase. Ia, o lea e faapea lau Afioga Polofesa, aua o lenei mataupu, ua leva tele na i luga o upega tafailagi nei mataupu. E i ai le taimi e le totogia ai nai tagata faigaluega a le Malo ona o le leai se tupe. Ia lea la ua tulai mai, lea la ua tulai mai i le, i le vai, i lenei vaiaso, ia le loka lea o le, o le umu kuka. Ia, ua leai se aufaigaluega faapea 11 vaiaso e le i totogia lava ia se aufaigaluega lea. Polofesa, po o le a sau saunoaga i lea tulaga? Lelei, lelei Ainuu, ia, e sao lelei lava ia lau saunoaga. Ia, aemaise o matou le nofo i inei. Malie lava. Ia manatua foi na talosaga faapitoa ia le ia le faigamalo fou lea ua i ai i se tupe foi lea faatopetope, a. Ia lea na faaaoga ai la i lea o le o le talosaga lea na ave i Le Ao o le Malo ina ia saini aloaia la mo le faaaogaina la o se tupe la i lalo o le emergency po o mea foi ia faalavelave faafuasei. Ia aua o le mau lava ia lea na faasilasila mai e le Palemia ia aemaise foi o Sui Palemia ma latou nei, le Kapeneta, e o le tupe muamua lena i le 30 aso, e pei o se vaega tele o le tupe e agai i le faa i le tupeina lea aemaise o totogi o le aufaigaluega a le Malo. Ia, e aofia uma ai lava la ia a latou auaunaga ia ua tuanai e le i e le i mafai ona faatupe, ia ona e le o i ai se tupe sa i ai i lena taimi. Ia aemaise foi la, manatua foi na o le 25% lea na lea sa faaaoga mai e Fiame ma lana Kapeneta. Ia, o le mea la ua tupu, lea na faamatuu. Malie la. A o le mea ua tupu, ua le totogiina ia le aemaise le auaunaga taua o i latou lea i le soifua maloloina, e oo foi i le Ofisa o Aoga ma isi Matagaluega. O au ua ou te i foi ina ua ina ua oo mai i tua le faamatalaga. Ia, afai, ua manatua foi o auaunaga nei, e tutasi lava le faatinoina po o le a lava le tele o faafitauli, e faaauau lava le latou auaunaga. E oo lava i Aso Sa, i aso foi e faaauau lava, e tai pei foi o le Matagaluega o Leoleo, o Fuimu ma isi. Ia, ae pei e foliga mai, ia o lona uiga ua e fai si umi e le o totogiina ia i latou. Ae pei o le mea lea o lau tau vaavaai i ai, ona o la ua i ai le talitonuga i le aufaigaluega, o lea ua i ai le tupe lea ua faamatuu atu. Aua e manatua foi pe tusa ma le 30 miliona lea na. Ae le o mautinoa la po o fea o i lea ua i ai le faaletonu lea. Ia, ona o le lagona lava ia i le auaunaga ia, aua manatua foi e fai le tautinoga, aemaise la pe a faapea o se fomai, ia po o se tausisoifua, ia po o le a lava se auaunaga i lalo o le soifua maloloina, e faa-Peretania mea tau allied, allied services foi lea, lea la e i ai isi, aua e tele i auaunaga e faatino ai le tautua lea i le soifua maloloina. Ia, a o lea la ua tulai mai nei, ia e lagona lava le faanoanoa. E lagona lava le faanoanoa aua o le tele o nai alii ma tamaitai lea ua aafia uma, i latou o lea e tapenaina ma gaseseina ia le taumafataga, ia le taumafataga mo gasegase. Ia, lona uiga ou te le o iloa pe faapefea ona ola mai le tele o. Malie la. Aua o le isi lena mea e tatau ona, e tatau foi la ona i ai se lipoti faapitoa, e tatau ona fai suesuega faapitoa po o le a tonu le mafuaaga ua tupu ai lenei mea, a o lea ua uma ona faamatuu atu lenei tupe tele. Ia, aua e le matagofie foi lenei mea o la ua iloa, la ua iloa e le aufaigaluega, e le gata la o le soifua maloloina, a o isi Matagaluega uma, la ua iloa lea ua i ai le tupe. A o lea e pei e foliga mai o lea lava e le o mafai ona faamalieina ma avatu po o le mafuaaga, aua e i ai isi mea masani ona tutupu, o lea ua avatu le tupe ae saisaitia le faamatuuina o le tupe i le tele o ala ia e tatau ona ui. Malie lava. You know, e faa-Peretania foi lele, you know, there's so much red tape, and that has to be overcome. Pei o le mea foi lena ou te manatua le taimi a o tulai mai foi Tuilaepa ma lana faigamalo, e taumafai lava la, aua e tele o isi faaiuga e iu lava ina avatu sao i luga i le Taitai Sili lea ia le faaiuga fai ona o le tele o mau fasitepu ia e ui i lalo. Ia e uma ifo, ia ua maliu le, se i tulou, Ua maliu le le gasegase. A lea e saisaitia le tupe i i. Pei o mea faapena la e tatau lava la ona manino mai po o le a tonu mea ua ala ai ona, a o lea ua uma ona avatu le tupe. Malie lava. Pei o le mea lea e tau tulituli atu, o le mea lea na aumai ai le tupe lea, faapea o le faalavelave faafuasei. Lona uiga sa tatou iloa uma lava, o le tupe lea e faaagaaga mo mea la ia. Lea la ua tulai mai le fesili, o le a la le sao, aua o lea fai mai, ia sau foi ia fai mai o le tupe faanatinati. Ia, a o lea la ua sau nei o faalavelave faafuasei. Ia lea lea ua alu sao lava. O le faalavelave la lea, ua 11 ia vaiaso, po ua 7 foi vaiaso, le va o le 71 vaiaso, pei ona maua ai tele o saunoaga lenei, e leai ni totogi. Malie lava. Afai la o la e faafuasei, O ai la Professor e tatau ona sau e tali mai le mea lenei? O le Minisita o Tupe? Po o le Minisita o Falemai? Ia aua le silafia ma le nofoilo foi o le vaa Salevalasi i le faafofogaaga a le atunuu e ala i le tatou. O le mea foi lena e pei e faalefiafia tele i le tatou polokalame, ona o lea e tuusao le fesili, Professor, o ai tonu lava la e te silafia e tatau ona sau e tali mai le atunuu i lenei vaiaso? O le o le agaga sao lava ia ma le amiotonu, ona o le matafaioi o la i lalo o le Minisita o Soifua Maloloina. Malie la. A o le faamatuuina atu o tupe, o lea la e o i i le Matagaluega o Tupe. A ou te masalo ua uma ona faamatuu. Ae i ai le mea lea e tupu i i e le o e le o manino foi, aua o lea ou te talanoa atu ona o au, I am a public servant, a. Ia, o matou foi la ia o le Universite e i lalo foi o le o le Tala Faatatau o le Tupe ma le faatinoina, a o la e sa totogi lava matou, a. E oo foi i le aufaigaluega ma mea uma, ona o la e faasoasoa lelei, a o le faafitauli la lea ua tulai mai, ia ua e matuai toatele lava. O lona uiga, e matuai toatuga lava le faafitauli fua i le i le i le tupu o le faafitauli ua le ua le manao tagata e faatino le auaunaga. Ae manatua la, e faalagolago uma le tele o gasegase nei ma i le i le taumafa lea. Ia, ia ae ou te masalo muamua ona o lau fesili, ia e tatau ona tali le Minisita o aua o ai Soifua foi la ua maloloina. o Vaaoao, a, ia e tatau ona tali lelei lava ia i ai ia ma faamalamalama. Ia ae ma ma tatau foi ona aumai se isi faamalamalamaga mai o le PSC, a, ma latou la i ai faauluulu, ia ma le Minisita o Tupe, a. Aua e, ou te le iloa po o le a se isi lafutaga, a. O lea ua uma ona faamatuu atu, o lea na saini aloaia ai le ia le le Ao o le Malo, a, e faamatuu le tupe ona o o o auaunaga la faapenei, a. O ai lea e tatau ona ave le faamuamua aua o lea ua ua iloa atu nei, o lea na ou vaai i luga i le i luga i le upega tafailagi, ia te le iloa ia pei o le newspaper o le Observer o lo o sau ai, o lea ua toe tolo le susu mai o le susuga i le le alii Palemia ona o tulaga foi ia e le o maua lona malosi. A o lea la ou te vaavaai atu nei, po o fea la e alu ai le seleni lea, ia pei ua sao ai le saunoaga a lau Afioga, e tatau lava ona fesiligia ia le media, ia le tatou Minisita o Falemai, a, ia, leaga o lea ua ta vaai atu nei ua saunoa le Afioga i le Sui Palemia, ia, o la e tele le faaletonu ua le mafai ona oo mai le tatou, a, afai la o tulaga faapenei, o ai e ave le faamuamua? Aua o lea ua ta vaai nei i le luluti mai o moomia o le seleni, a. Ia, a o lea la ua vaavaai le atunuu, aua o le mea moi lava Professor Fualo, e faamalulu atu lava i lau Afioga, o mea tonu lava ia e lelei ai le faamalamalamaina o le atunuu, aua o lea la ua oo nei le atunuu i se vaega e sili ona faigata, ua leva ona valoia mai e lau Afioga, aemaise foi le Taitai Sili, tulaga ogaoga ia o lea o le a oo ai le tatou atunuu. E tatau lava ona aua ne i tatou faatali. Ave le fesili, Ia, leaga afai pea la le vaiaso lea, a o le a faapea ona alu le tatou atunuu, o le a la se faafofoga a le atunuu i ia ituaiga mea? O le atunuu ea lea na tatou naunau i ai, e finagalo ia manuia Samoa. Ia au e ia toatasi lava le tali a Toleafoa, e le o manuia Samoa i le tulaga lea e i nei Professor ma le faaaloalo lava. O le manaia, manaia lou manatu Toleafoa, ae pei o mea ia e tatau ona toe faamanatu atu i le faafofogaaga a le atunuu. E le gata i inei, ae faapea foi le mamalu o lo o o aitaumalele mai atunuu i fafo. O le, o le, o le faatinoina ia o le faamoemoe, a na faapea e le i faamatuu atu le 30 miliona, atonu le iloa pe tau e, ailoga, a, masalo ailoga e tupu le, a, e, ona o la e lava la e galulue lava latou ia, a, i le, i le lotofotu i ifo foi lea, e le o i ai se tupe o la e tau. Ae o lea ua uma ona faamatuu atu le tupe. A. Ia, manatua la, e oo uma ia tatou. A faapea la ua iloa o lea e i ai le tupe ae le iloa po o le a le mea lea e tupu, ia o le mea loa e fai loa, ia, o lona uiga sili loa le tuu. Ae ana faapea e leai se tupe, ou te masalo e ese le lagona o le atunuu. E ese le lagona e faatino lava le auaunaga. Pei o le taua lena Toleafoa ua e aumai ai i luma le mataupu ina ia, ina ia, ina ia agai ai i luma. Ma e aoga foi aemaise o la e faafogafoga mai le Minisita. Atonu ona o lea faatoa tulai mai latou, ae tatau ona silasila totoa po o fea tonu o i lea e taoto ai le aulape lea, ina ia aua ne i toe tupu i le agai i luma. Aua o lea e le i, o la e le i maea le galuega a le Komiti o le Tupe ma la e iloiloina ia le Tala Faatatau Autu, a o lea ua tupu atu lenei mea. A talosia, aua Afai ae alu ai pea o aafia ai ma nisi Matagaluega, ia, e tele lava faaletonu. Te iloa ailoga a toe tupu lau Afioga i le Professor, aua lea ua le o toe maua mai ni tala, lona uiga la ua toe ua toe galulue le aufaigaluega. Ia, aemaise lava lau Afioga i le Polofesa, na o lenei lava tai 150 i le vaiaso la ta tilotilo atu i ai i totogi o le aufaigaluega lea i tua o le umukuka, ia pe tai 8,000 ea i le tausaga i lata vaavaai atu pe sao ta ita, ia e le se tupe tele lea e alu, ia ae tatau lava ona faamalie le aufaigaluega. Ia o le mea la lea lea ua tulai mai. Atonu o le a aoga le mea ua tulai mai, ia o le a le toe faia ai lea mea mo le lumanai o e o lo o galulue i galuega a le Malo. Toleafoa. Ou te iloa e au ia, o le taua o le mea lea, lea e te saunoa ai Lue e le tele tele se tupe. O le uiga lea o lau faamatalaga, afai la e le tele tele se tupe, o le a la le mea ua le faia ai? E faapea, ua mataulia ia a faapea o ni tupe tetele o la e tau fuafua e faasoasoa. A o le mea lea ua tupu mai nei Ainuu, e le tele se tupe, a o le a la le mea ua le ave ai pe a faapea e le tele se tupe? Ou te le talitonu i lena tala Ainuu. Ou te talitonu e i ai mea ua ave i ai le faamuamua a le Malo ae tuu le soifua maloloina ia ma le ola o le tagata. O lau lena talitonuga, e i ai mea ua ave, leaga e tatau ona aumai i luga, leaga o lea ua uma ona atofa mai le seleni, faalavelave faafuasei. O fea la faalavelave ia la ave ai? Aua o lea ua tatou iloa nei i gasegase ma mea ia e tutupu mai, ia a o lea tatou te vaai atu nei i totonu lava o Samoa ia, mea la lena e taua ai tele le aumai i fafo o le mataupu, aua o lea ua faasolosolo i faaletonu. Na faaletonu mai lava le tatou falemai i le la tausaga. Na tatou faalogo uma i saunoaga a le Minisita foi i le la tausaga, toe lava o le pao o le samala. Ia le iloa la tatou po o fea le pao o le samala lea. A la lea ua pao le samala ua leai ni totogi. Leai. O lea na talanoa nei e pao ona tau ua pau le samala. Lona uiga o fiu e sue mai le samala mai e ta le samala pei ona folafola mai le atunuu. O lea la, afai la o le tulaga lea Professor, e faapefea ona fai le tatou Malo i ni auala faapea aua o le vaega lea, o le a le tulaga o le PSC i le mataupu lea Professor? O le a le tulaga o le vaega lea le uiga lea, o ai e sulu ai tagata nei? O le o le Matagaluega mo Ministries, o le Matagaluega ia a le Soifua Maloloina, e i lalo uma le PSC. E aua e i ai ia totino tumaoti, e tai pei la o matou o le NUS, e i ai lava lona ia faauluuluga, ae e tele lava ina mulimulitaia taiala a le PSC. A o Matagaluega, Ministries e aofia ai le aoaoga, o le soifua maloloina, o faatoaga ma isi. E i lalo uma lava la o le PSC, e i ai taiala. Pei e manaia ia mataupu, ona e aoga foi i le faafogafoga mai a le atunuu ina ia malamalama lelei. O le, ou te manatua le taimi a o tulai mai ia Taitai Sili Tuilaepa, o le tele ia o gaoioiga ma laasaga sa uia foi lea ina ia taumafai e faaleleia aemaise lava auaunaga autu lea o lea o aoga ma ma le soifua maloloina. O le tala faatatau foi lea aumai nei o le tupe lea na ou vaai ai, o la e lava e numera tasi lava le tupe lea e alu i le soifua maloloina ma aoga. Malie la. O le faiga faavae lava lena lea sa sau ai lava i lalo o le HRPP. Ae pei la o le o le mea lea e tupu, ia, o le o le tele o isi leo lea, a, le oso i le ogatotonu lea, ia ma le ma le isi la laasaga ina ia Afai lava e alu atu le leo i luga, a, o lea, o le mea lea e aua le faia, aua le, e le faia lava, a. O le mea la lena e aoga foi tatou te faamanatu atu i ai, ina ia faagasolo lelei, o lea ua faamatuu le tupe. E sao lelei lau saunoaga lea na e fai mai, a. I ai, aua o tupe nei, ia, e faamatuu e ia le lona faaaogaina, ae a faapea ua ala ona le oo le faamanuiaga lea ona o la ua ese le mea la, a, le isi, le isi alatoto la ua, a, la ua faaalu i ai ina ia ola mai le isi pito, ia, e tele la le faaletonu. Malie la. Aua o lea na manino lava i le, i le talosaga lea na aumai i Le Ao o le Malo, o i lea e ave i ai le faamuamua mo le taimi lenei. A. Ae talosia ia. A. Ina ia, aemaise o le, ia a tau i le, le lē taumafa o nai gasegase, ia se mea tonu lea tau le alofa. Aua ana iloa mai foi, ia manu tatou te o e ave ni tatou, tatou te o e ave ni taumafa i ai e fesoasoani i le, ia faatauvaa ia o nei mea. O le mea ia, o mea ia e sili ona vaai ai le Malo, o le falemai po o le soifua maloloina o tagata, ia aemaise foi le Malo aua foi ia tulaga o le saogalemu o tagata, ia ma aoaoga. O mea ia e finale e taua tele i so o se faigamalo. Lea la ua ta vaai atu i nei, faapea ita ia o le a savavali fomai. Ia, faapea ita ia o le a aumai nei, a, lea na si fomai lea na sau faamatala mai le mea ua tupu, ua le omai le au kuka. A, o lona uiga, e faafetai i le au kuka, lea ua amata mea. A, lea ua amata mea tagata kuka o le falemai e faamatala mai le atunuu, a, e le o malamalama i latou po o fea ua alu ai seleni ia na faamatuu mai i faalavelave faafuasei. O le mea lea a Professor Afualo, na ou tulitulia mai lava i le mataupu lea, e oo mai le taimi nei, le upu lea, faalavelave faafuasei, ma le upu lea, o le faanatinati. O lea la pe foliga mai ua oso le tupe lea, ua alu le faanatinati, ae tuu le faalavelave faafuasei. O le a le faalavelave faafuasei? Ua leai ni au kuka e kuka ai meaai o le falemai. Aisea? Ona e ua 10+ ia vaiaso e leai ni latou totogi, a o ni tamai totogi lava. Ia, e pei o le mea lena e mafua ai ona ae se manatu, siligia lau Afioga i le Professor, lava foi lou silafia, ia, a tau faamalamalamaina o le mataupu. Aua o le mea lena e ala ai ona le fiafia le toatele o le, o le gasu lenei, tulou lava le upu gasu, ona o le le fiafia o le faamatalaina atu o mea ia ia malamalama le atunuu. Ia, afai nei la o lou toeaina po o lou tina la e taoto i falemai a o la e i ai meaai a ua leai se kuka, e lagona lava lou faanoanoa. A o ai na e palota ai e sau i ia mea? O lea la ua tatou vaai nei i le taua o le mea lea, o le filifiliga o se faigamalo, ia aua le saogalemu. Ia, pei o le tulaga lena Professor. Ou te le talanoa la i ni palota, ae ou te talanoa i le mea lea ua tupu mai. Ia, o le, o le, o le, o le isi mea taua Toleafoa, a faapea ua tele vaiaso e le i maua se faamanuiaga, ia lea e malamalama tou te malamalama ai i le tulaga lena. A o lona uiga, ua oo i le tulaga foi lea, aua e le tetele ni totogi saolelei lava. Manatua o lea faatoa sii nei le totogi aso i le $4.80 lea na ou vaai atu ai, a. Ae o le tele o le auaunaga lea sa faatino mai lalo i le pe $4, a, la e na faatino mai ai. Lona uiga, ia e le, e leai se, e le tele tele. Ae uma lelei le totogi lea e te sau ai i le pasi, a, o a uma nisi, lona uiga, e tupu le faalavelave lea, le faafitauli lea ua, ua le mafai ona omai, ua leai ni pasese e omai ai mai, a, mai, mai, mai tua po o fea foi o i inei i Apia lea e nofo ai. Ia, o lona uiga o se faailoilo lena e tau atu ai, ua tele ai le faaletonu. Ae ou te masalo e le i faapea na fai i luga o se tulaga foi lea o le faatautee, a, lona uiga, ua leai lava, ua le gafatia, a. Malie lava. Ua le gafatia, ua leai se tupe, ia, a leai le tupe, a, aua e pei o le mea sili lena na faigata, o lea e i ai le tupe. Ia, ae po o fea lea, po o le a le upega lea lea e lavelavea ai le. Ia, pei o le taua lena o le tatou polokalame foi e faamanatu atu ai le. Ia, lelei, tatou o i le faaiuga o le tatou mataupu. O le a la le mea e tatau ona fai? Aua o lea e faafofoga le atunuu. O le a la le mea e tatau ona fai e foia ai le faafitauli lea ua tupu mai nei? Aua o le mea lea ua tupu mai nei, ia, tatou te iloa lelei lava la e totogi lafoga a tagata. La e totogi lafoga a tagata, ia, e saofaga ai latou e maua la faamanuiaga ia i le falemai. La e totogi uma lava saofaga o tagata mamai ia i ai. Leaga e i ai ia tele o tagata e leai ni latou saofaga, e leai ni latou tax o totogia. Lea tatou te malamalama. A faapea la o tagata ia e leai ni latou tax o totogia, pei la e tau fetau ai tagata na ua e leai ni kuka e fai ai. A, a o tagata ia lea e alu i le afu ma totogi, lea la ua oo i le taimi e mamai ai, a o lea ua o atu nei, ua leai se mea. Pei la o le fesili lea nei, o le a la le mea e tatau ona fai? O le a se mea e tatau ona fai? Aua ia te au lava ia, o le mea e tatau ona fai, e tatau ona ave le faamuamua i tupe ua uma ona faamatuu mai e tau sao lava o lea ua i ai le tupe, ave tupe tagata, aua le taofiofia fua tupe tagata. Afai e i ai nisi mea o fina ona mafaufau ai le Malo, ia onosai, ave pea le tupe na faamafua ona aumai le tupe lea, ia na lagona lava o tupe e totogi ai tagata ua leva e le totogia latou ovataimi. E o le a alu faapena ia tatou, a o le a safa ma safa ma safa ma safa. A o ai a se isi e tulai mai e faamatala nei mea, Professor? O le Ai e isi, tulai mai e faamatala nei mea ia iloa e le atunuu mea lea e tupu. O le isi vaega taua Toleafoa, Manatua foi o latou lea e galulue i le gaseseina o le taumafa la mo falemai, e faakonekarate ia i latou latou te sapalaiina, tai pei mo kapisi mo se faataitaiga, o a uma ia fualaau aina, all the vegetables e fai lava la ua i ai le konekarate i le taimi e faasilasila ai, ia o latou la lena e latou te faatau atua, ia ma isi mea uma lava. E i ai lou masalosaloga, lona uiga e foliga mai e le i totogiina foi ia i latou nei lea lea sau ai supply. Lea aumai ai mea nei. Aua, ia, manatua a faapea o oe lea e fai lau faatoaga fualaau aina po o le a lava, ia afai e te alu atu e fai mai faatali laia, faatali laia aua e faapena, o lea e faatali mai o le PO la i fea, o la e. Ia, lona uiga afai e le aumaia, ia e le, o le a le mea o le a mafai e le la kuka e nai nai o tatou tagata. Pei la o mea faapena, e tatau ona silasila totoa mai e fai se komisi suesue nei mea. Se i faamalamalama lelei mai aua ne i toe tupu, aemaise lava, ia afai e le o lava fualaau, ia fualaau ia mo le medicine, ia, lona uiga, ia toe leai ma ni meaai, oka se faaletonu. Malie lava. Ae talosia ia, ona o lea... O lau la manatu Professor, e tau lava la le PSC, ona omai loa i le taimi nei, e omai e fai se tonu i le mea lea ua tupu. Aua o lea ua tatou iloa nei, o lea ua fesiligia i luga o le tatou polokalame i le tulaga na aumai ai le seleni po o fea ua ave ai le seleni. O lea la ua aumai ia nai tagata e kukaina meaai, faailoa mai le atunuu e le i totogia latou, a lea ua latou iloa ua uma ona aumai le seleni. O lea la o le fesili la, o le a la le mea e tatau ona fai? E tatau loa ona aumai le PSC, e omai i le aso Gafua, e aumai e fesiligia, ma omai uma loa tagata, e aumai e savavali, e savavali e faailoa atu i le Malo, lea ua tou see ese ma le mea lea ua tupu. Matou iloa lelei, o matou totogi ia ese le mea lea ua alu ai pe a faapea ua le aumai le seleni. Faafetai lava i nai tagata kuka, ua aumai lava i le pito i lalo e omai e faailoa mai i le atunuu. O le mea muamua lea ou te naunau i ai Professor, ia malamalama le atunuu, aua ne i fefefe, leaga o latou e ona seleni. O tagata ia e faasoasoaina seleni, o tagata na lea e tupu ai le faalavelave i le taimi lenei. Po o fea ua ave ai le latou faamuamua. Ou te iloa, o le iuga lena o le mataupu lea. O le a tuu atu i ai e tonu lava e ave ai le fesili, omai. A le omai i le aso Gafua, e toe alu atu foi tatou i le aso Lua e toe faamatala, ia malamalama pea le atunuu po o fea la e to'a ai le seleni lea e totogi ai nai tagata faigaluega pulega meaai o lau mamaa. Ia, pei o le tali atu lena Farah i lu fesili. Malo, faafetai i lau Afioga Polofesa, manatu foi ua tele foi lou sao i le tau faamalamalamaina o lenei mataupu, a o le mea sili ma le taua, ia e le o lavea ai foi ia le Matagaluega o lo o galue ai lau Afioga O le mea te alu atu foi i Savaii i le i fai lotu tamaiti atu i Savaii, ia ae aumai foi la lipoti ua i ai le faiaoga ma le ma le a foi ma le ma le matou fomai. Ia la la ua pei ua ula ai ia ua ua faitalasua le vaega lea a alu faiaoga e kākā lana pei ae alu atu e maua. Ae alu atu le fomai e kākā le pei ae leai se mea. A o le mea sili la ma le taua, ia lea e le o tupu i le Matagaluega lea o lo o e galue ai. Ia aua e moni lava pe a ma le a, tatou uma lava e manaomia le seleni. Sao lelei lava. E le faapea e i ai se isi e i ai ni ana sefe tupe e te o ulu mai le lagi ni tupe e fai ai mea e faatino, ia aemaise la nai tagata aua o isi e usu mai tua, o isi e omai lava mai Savaii e tuli mai a latou galuega i Malie, Ia, ae malie. faafetai, ia, atonu lea o le ua aoga le mea ua tulai mai, ia, e toe fofo ai foi lea faafitauli ma Malie, aua le toe tulai mai mo nai o tatou tagata galulue i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia, o le mataupu lona lua lau Afioga i le Lelei, Professor, lelei. O lau Afioga, ia, o oe o le fomai o le tamaoaiga. Ia, o lea sa ou faitau i luga i le, ina ua faatalitali lava se i e afio mai. Ia, ona avatu, toe avatu lea o lau fesili lea, aua ua uma foi ona ma talatalanoa ai i o maua lava ia lagona. Ia, ae le fia faaupu atu i lau Afioga i le fomai o le tamaoaiga. O lea sa ou faitau i luga i le tusi tele lava foi a le vaega lea o le SUPO, a, po o le vaega lea lea e i ai ia le Afioga foi o le Tamaitai E sa fia avea mea ma Loia a ma Palemia i tau i paeaiga lea ua uma atu, faapea le latou faasilasilaga, O le latou paketi lea ua omai ia le vaega lea lea ua tulai mai nei faaaoga. A o le paketi lea lea na mafua ai ona toe ona malolo latou. A o lea la ua toe omai le vaega lea na na aumai lava faaaoga loa. Ia, a o lea sa sa faatalitali uma le mamalu o le atunuu i folafolaga ia sa fai i si vaega sia i le lea na mafua ai na ona palota foi ia pogisa le toatele a ona o le faatalitali tele aemaise lava le 2 miliona lea ua sii i luga. E i ai nai isi afioaga ua faatalitali mai le 2 miliona ia e totogi ai latou aitalafu mai le bank lea na fai mo latou. O le a se saunoaga a lau Afioga i lea mea? Se mea sao ea lea mea ua fai? O le mea sese. Saunoa Professor. Lelei, lelei. A foi, e manatua foi le taimi tatou talanoa ai. A, na ou tau sao atu lava i le, i le agaga mama, a, Malie lava. E, ma le amiotonu foi lea, aemaise foi tusa ai foi o, aua o matou ia lea e gafa ma le aoaoina o alo ma fanau i mea nei, a, i le faaaogaina o tupe, ia, i le, i le lelei ma le le lelei o le, o le le faaaoga tatau, a. Ia, na ou tautino lava o le, o le, o le kola, a, ma isi polokalame lea na aumai e le HRPP lea na folafola mai, o la e taoto tonu lava i totonu o le 1.2 piliona. Lea na aumai e, a, e Fiame ma lana vaega. Ia, o isi la, a, a, foi lea folafolaga lea na aumai, a, i taimi o le faatosina, ia, o le tele lava la o folafolaga a le FAST, ia pei o tua atu, o la e i tua o le 1.2. A, aua la e le o aumaia se fuainumera, a o le tele o mea lea na folafola mai, ia la e tasi lava lau tilotilo ai, a, e le tau, e le tau o le sue sou faailoga, a, i mea faapisinisi. E tasi lava lau vaai i ai, faitau ai le toeaina ma le matua, ua tele atu le tupe la e manaomia, ae laitiiti le, a, ia, ia, Tupe ia, maua. mea ia e tatau ona, a, tupe e tatau ona aumai. Lea la ua le 1.2 piliona la lea na aumai, ia la e fetaui lava la ma le taumafai atu a le HRPP ma le latou fuafuaga lea na i ai, e uma le 100 aso, a. Tala loa. Ia ona faatino loa lea pe faatupe le faamoemoe, ia ua le, ae paga ua leai, a. Ia lea la ua tulai nei la ia, ia le faigamalo a Laauli ma le FAST. Ia, e manatua la, o le 30 aso lea na omai fai le le talosaga aloaia i le Ao o le Malo, aemaise a e tatala e faaaoga mai le tupe lea mo totogi. Ia, tapena loa la i lea, faatopetope loa la ia ma le paketi la lea e avatu mo le, manatua la it's a first quarter a, manatua o Iulai, Aokuso, Setema a, le 3 masina. O lona uiga o isi kuata e 3 lea totoe a, lea la e i ai le paketi lea na aumai nei i tua. O le paketi lava la ia e 1.2 piliona, lea e aafia ai ma le 30 lea ua avatu i tua, ma le 25% lea na, lea na faaaoga mai e Fiame a, ma lana vaega. Ia, o le mea la e ao ina malamalama ai ia le, e leai se taimi e toe tapena ai e le FAST ia le, ia se latou paketi. O le tasao lava lau tala lena. Malie la. A faapea foi o la e na tapena mai tua, o mea uma lava la e sao lelei lava ia Sao Faapito. O mea uma ia lea sa i totonu o le, o le latou paketi lea na le pasia. Ia, ma e, ana faapea foi o le tautua, mo se faataitaiga, ana faapea foi o le tautua lea ua malo mai ae omai, ia o le a le mea o le a toe tapena ai fua se isi paketi e alu ai fua le isi taimi ae faaaoga loa. Faaaoga. O le mea sili ia te au la ia, o lea ua latou faaaogaina aua e leai se isi taimi, e tele le taimi na tapena mai ai le tausaga atoa, e le gata o le Matagaluega o Tupe, ae faapea foi le le Kapeneta lea sa i ai a le a le SUP. Ia, na ona omai loa faaaoga. Pau la le mea e tatau ona ia malamalama, o lea pei o lea ua ua se i tulou a se i faaaoga ia le le upu foi lea, o lea ua omai loa tietie i luga. Na ona omai lava oso loa i luga alo loa ma a ua uma ona fau le ua uma ona fau le Pei o sa. faitioga na a le supo. Ioe. Ua uma ona fau le sa. Ioe. Na o lou oso lava i luga a ma e oso loa, ia e le la e te oso atu la e te fit a la e te malosi. Ae afai e te oso atu tele o malosi, ia na e alo mai ai lava laia. Alu ai lava i le a pei o le uiga o lau tala lena lea e fai atu a. E ia te au la, e le, e le afaina, a, ona o lea e tele le sao lea na tapena mai e Fiame ma lana ia foi Kapeneta, a. Ia, ua te masalo ana faapea foi e tulai le HRPP, o le mea foi a tasi, a. E na i ai lava nai mea foi ia e toe faaopoopo. Ae o i e iloa ai, o le tautai matapalapala e tatau ona faapea, ae pau lava le atugaluga, ia ona o le polokiki lava. La e la ua tagisa mai nei ma talatala mai ia le tamaitai Palemia lea sa i ai, o Fiame, o latou e ona. Toetoe a saunoa mai le Sao Faapito, they need the credit, pe a faa-Peretania ia, e tatau lava ona faapea mai ia le FAST, ia o le paketi lea lea ua matou faaaogaina, o a nisi teuteuga, ia ae le o, o lau ua pei ua opogi lava foi lea o si a latou lava ia mulumulugaveve. Ia ae leai, aua e Toleafoa mai pei lava ona ou faamatala atu i le tele o taimi, o mea mea nei o tusitusiga aloaia lava e faasalalau foi lea, aemaise matou nei e feagai, e i ai le mea e tau o le literature review. E tusa o i e suesue uma ai lava po o a nisi suesuega ua uma ona fai i le mataupu lea e te manao e faalauiloa ai lau suesuega. E tatau la ona ave sau faafetai agai ia i latou lea la latou faia suesuega ia, ia o lea ua mafua ai ona oo lau suesuega. Pei la o le tulaga lea i le paketi, e le o i ai ma sina tala foi lele e tau faapea mai ai, ia o le vaega lea lea sa tapena mai lea ua matou faaaogaina. Masalo atonu ai se i oo i le taimi lea e fale ai ia le finauga foi lea i totonu, lea o le a soalaupule i totonu o le Palemene, aua o lea o le a uma mai. Masalo atonu o lena te i ua sausaunoa ai ia le tamaitai Palemia lea sa i ai ia ma faapena foi le Taitai Sili. Pei o le tulaga la lena e i ai i le... Ae manaia ia i lau ua ou tilotilo i ai, e tusa e 80 miliona lea ua toe faaopoopo nei, mai le mai le 1.2 lea sa i ai, ia ona faaaoga lea o isi i le 25%, ae o lea ua aumai nei ua 1.24. O le va la la lena, tusa ma le 80 miliona le faaopoopoga la ua i ai. Lea ua toe avatu i ai i totonu e faatupe atu ai le le a foi le le 9 masina, 9 8 i le 9 masina lea e totoe. E o le o le o lau au la tilotilo ona e tele le le tupe lea e faaalu, le mea e tau o le deficit, le budget deficit, e tusa e 200 miliona ma le 900 afe. E tusa it's about 2.9 o le la la e tau mai tau mai ia e tusa e 3.5% o le tamaoaiga atoa. It's about 3.5% o le GDP. Ia, le sautago la, you know, fai le, le numera foi lea. Ia, o lau au la tilotilo i ai, ona e foliga mai o le fuainumera la e aumai, o le fuainumera o la e aumai atoa e le i, e le o, e le i aveesea le, ia le taugata o le soifuaga. A, ia, mo se faataitaiga, e i ai le, i terms lava ia i lalo o le faatamaoaiga, mea tau o le nominal, a, le nominal GDP, a, gross domestic product, ia ma le real GDP. A, o lona uiga la, o fuainumera lea e aumai, o la e le i aveesea le, le taugata, aua o le taugata ia o le soifuaga. A, moni la ua pau i lalo fuainumera la. La la ua ou vaai atu i ai pe a fuafua i ai le e 3.5%. Lona uiga o le, o le GDP la ua i nei o tatou pe a faapea e faaaoga fuainumera ia, la ua i luga o le 5 piliona. Ioe, a, a, ona manatua la, la e le i aveesea le, a, e le i aveesea le, a, ae a faapea loa la e aveese, ia ona toe pau mai loa lea i lalo i se fuainumera lena o le 3, a, 3 piliona lea e i ai, aua o le taimi lea i HRPP, lea sa i le 2, a, ia 2 piliona, ia na toe faaopoopo lea i ai i le taimi lea na tulai mai ai Fiame ma latou, a. Ae pei o le tulaga la lena, ona e ala ona ou talanoa faapena, ona o le sueina lea, aemaise o le tupe lea ua sili atu i le 200 miliona le tupe lea e faaalu. Aua o le, o le, o le sailiina mai o tupe nei, e, e toe nono le, e toe fai nogatupe a le Malo. E toe aitalafu solo mai e le gata o faletupe nei, a o fafo, ina ia tau maua se 200 miliona lea, faaopoopo ai la ma fesoasoani mai a tatou paaga. A uma la na, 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 na maua tupe nei i nogatupe nei, ou te le o iloa pe fia le tele o nogatupe aua o lea ou te le i vaai i ai, a o le tupe lena e tatau ona sue mai e faatupe ai le deficit. O le mea masani lava la ia, A faapea la mo se faataitaiga o lea e fai le loan, lea e nono mai e le Malo se 100 miliona a, pe 150 miliona ae sue mai paaga isi. Ana aumai loa le 150 miliona toe faaopoopo i luga o le aitalafu la e i ai. Ae moni lava la, la ua tau mai la ua pau i lalo i le 800, a o lona uiga o lea o le a toe oso nei i luga. Aua ona e fai si tele o le... Ia, a o mea na ia, lea o le a malamalama nei pe a oo nei i le taimi e... Ae pei o le mea lena e taua ai lau fesili Toleafoa i le vaai i le taimi lenei, e sao lelei lava ia Sao Faapito. O le tele lava o le tapenaga lea na i ai, ia o latou lea na faatinoina. Ia, a sa'i foi la le Sao Faapito, ia sala ina sa'i. Pau lava la le tulaga e i ai, tatau lava ona, you know, have to acknowledge, e le faapea oti ai se isi, i nei mea ia aua e moi lava le polokiki, ia ae tatau foi lava ona faafetai ia le SOP ia o le latou foi tapenaga lea na tapena mai ua mafai ai ona see le sa o le atunuu. Ia pei o lau fesoasoani atu lena Toleafoa, aemaise foi o fesili mai a Eunuuu. Mo, pei o le tulaga Professor, malie ua tali lau Afioga i le Professor o le, ia, o le soifua maloloina, aemaise foi le tulaga foi lea o le tamaoaiga o le atunuu. Ia, e leai se isi tali i luga atu lau Afioga Professor. Ae pei o mea ia e manatu atu ai matou ia e faasalalaua mea o mea ia malamalama le atunuu. E tele lava le faliga fesili Professor. Malie lava. Ia lea e te talanoa mai i fuainumera, ia e oo i luga i le 5 piliona pe a faapea le tuufaatasia o le tamaoaiga o le atunuu. A o lea lava ua oo mai i le taimi lenei, o lea ua sau, na o le 80 miliona lea na faaopoopo i le Tala Tupe lea na fai e le Afioga i le Sao Faapito. E momoli lava le faafetai ia Fiame ma le latou foi vaega ma taumafaiga. Manatua foi le taimi lea na fai ai le malae vaalele lea a Olo lea na i ai, a, lea foi sa tatou iloa lelei lava sa fai mai na nono mai tupe, e le i sau foi i tulaga foi nei, pe sa nono mai lava tupe ae sa i ai lava le masalosaloga e tele se tupe tului, a, e o lo o faapena na totogi e tatou i mea ia fai mo mea ia o faigamalo. Lea lava ma see mai le faigamalo a Fiame, see mai le faigamalo a Laauli. O le mea moni lava ma le faamaoni Professor, o lea e maitau le atunuu. Talu mai lava le 2021, o na lea na i ai loa le faamasinoga lea i le atunuu, e tilotilo e faamasino o e e taitaia le tatou atunuu po o faasoasoa lelei. Na aumai le vaega a Fiame ma le latou vaega ia po o le vaega foi le FASA, o lelei le faatautaiga i le HRPP, e i ai latou tupe pe faataitai pe o lalo o le EPC, sa i ai le 60 miliona po o le 80 miliona sa i lalo o le vaega lea, fesoasoani pe a taimi e pe le power. Tatou iloa uma lava le mea na tupu, tele ina na faaaoga tupe ia sa faaleoleo e le HRPP ma le faigamalo Fiame. Lea la ua see mai nei le faigamalo le Susuga ia Laauli i le taimi lenei. Lea la ua ta vaai atu i le taimi lenei, pei la e foliga mai o lea tele le tupe foi lea lea saunoa ai oe i le 5 piliona. A o lea ua ta vaai atu i le taimi lenei, na le 80 le latou faaopoopoga. A o mea uma na polomisi ai le vaega lea mai totonu, e la tatou te iloa lelei, o la e i luga atu i le 1.2 pei ona fuafua e Fiame ma le latou vaega. Lea la ua sao loa Fiame. Lea ua saunoa sao lava Fiame. O le mea moi lava, oh e momoli se faafetai ia Fiame. Momoli le faafetai i le tamaitai le sa avea ma Palemia. O lea sa lelei lava le faafofoga mai o tatou, e ui lava la na tatou le iloa po o i ai se tupe o totoe pe leai, at least lea na sau ai lava tatou. Lea la ua mai nei, ua leai ni totogi, e totogi lava overtime, faaupu mai le atunuu fai mai o tupe foi na, leaga la na feika tagata ia Toleafoa pe a tautala. Ae ui le mailina pe a feika. Leaga o la e faamatala mea sao, ia iloa e le atunuu e fai ai le fua e sefe ai Samoa. Lea la lea ua avatu la le fesili foi la Professor, o lea la ua tulai mai i le taimi lenei, o le a la le mea e tatau ona fai? Aua o lea ua ta vaai atu i le tele o le o le poloka lea e poloka i le taimi lenei. Ua le iloa e tatou po o ai le po o ai le Sui Palemia sao e tatau ona feagai ma le mataupu lenei. Ia, lea la ua fai nei loa amata ona meimei ese tagata. A o lea foi tatou te i luga o faamasinoga. O faamasinoga lea i inei, o lea e i ai faamasinoga, o lea e aafia ai foi latou. Afai nei la e sau faamasinoga ae faaletonu ia latou ia o lo o taitaia le tatou atunuu, o le a la le ituaiga Malo o le a alu ai lava tatou? E tatau ona fai se fua, Professor. Ia, e tagitagi lava, e tagitagi a le pumate. Ia, e tatau lava ona aua ne i tatou nofo ai, Professor. Pei o se tali atu lena i lenei foi itu. Malie lava, Foi le saunoaga a le Afioga, ia saunoa Professor. E le, ia, e sao lelei lava, ona o tofiga ia lea na i ai a le Palemia, ia, O lea la ua faafoe i lalo o tofiga na ia Toelupe mo le isi afa o le 5 tausaga, ia ona faaauau lea o Mulipola i le isi afa. Lona uiga la, o le taimi lenei, o lea la o Toelupe lea na te taitaiina ina ia fuafua, a o lea e i ai le Minisita, manatua foi le Minisita o Tupe ia Mulipola. O le tulaga lea na e saunoa ai i le i faamasinoga, ia ona o la ua faagasolo faamasinoga ia o le faiga palota. Ia a o le lagona ia e faatoa mautinoa foi lele pe a faapea ua faamaonia lou soligatulafono a le faamasinoga. Ae o le faatinoina ma le auaunaga, ia talosia ia ia taulu taulu, ia ae toe foi i se laolao lelei le soifua laulelei o le Palemia. Aua o tatou ia tatou te tatalo lava i ai, po o le a foi le tatou le eseese o manatu ma lagona, ia a o le Atua ia e silasila mai i o tatou loto. A o le upu moni lava ia, e manaomia se sa, se sa a nisi e le kapeteni ma lona auvaa e tu malosi mai. E le o e le i lau autilotilo i ai, e tatau lava ona matuai mautu lelei le tapenaga o le agai atu i luma. O lea faatoa amata nei le ia le foeina o le sa o le Vaega Faaupufai, a o lea ua solo tetee ia, lea ua le taumamafa ia ia nai o tatou matua foi ma le toatele o e gasegase. O lona uiga, e le faigofie, e le faigofie. O le tupe lava ia, ia, ai e masalo e manaia ia le ia le se taimi e faale ai manatu o le Palemene. Aua o lea la, masalo tau tatau ona uma i le vaiaso, le vaiaso lenei ia le faatalatalanoaga foi lea, lea e soalaupule ai le Komiti o le Tupe. Ona o le manaia o le mataupu lena Toleafoa mai e Nuu, o lea ua le o aafia, lea e le o i ai i totonu ia Fiame, e le o i ai ma le Taitai Sili, e le o i ai ma Lealailepule i totonu o le Komiti lea. O lena la ua tofi ai isi sui, nai isi sui la ua i ai, ae omai loa lea o latou nei e faaaoga loa le taimi lea, ia e omai loa e matua sosofa le ma faaali manatu. Aua a faapea e te i ai i totonu o le Komiti lea, ia e taotaomia. Pei lava o le mea lea sa i ai, e faigata aua o latou lea e pasia le... O le manaia la lena i lau tilotilo i ai, o manatu uma lea tatou te talatalanoa i le taimi lenei. Ou te talitonu foi o i ina o le a toe lagalaga ai foi ia, e tatau lava ona ave se faafetai sao ai lau saunoaga. Ia faapea o te i se isi, ae e manatua lava ia, e foi e manatua pule ae le manatua ia faalavelave po o le upu. Ia aemaise foi o le tapenaga, aua e le i faigofie i le taimi a o tulai mai Fiame ia ma si ana vaega i le tapenaga o le o le o le paketi lea na uma atu. Ia, ae mataulia foi Professor, matua leai lava se vaega a Fiame na tulai mai. Sa matua faiga o le faatosina lea na aumai ai le vaega ia o latou faiga folafolaga lea. Ia, lea la ua aumai nei totonu, e tatau ona faafetai ia Fiame. E ui lava ina le sao mai ni sui o le Supo i totonu i le toatele, ae na matua faiga lava sui o le Supo i le campaign lea na fai e le FAST. Lena la ua mai nei i, o ai ua sefea latou? Ana Professor, ana leai le isi Supo, e ua penei, a, ua le iloa po o le a le mea o le a fai, aua ou te le iloa, o lau lava manatu vaivai Professor, ou te le iloa po o le mea e le iloa fai se paketi i lau lava talitonuga. Latou te le iloa faatulaga se paketi. Lua, po o le mea o le auga kaka, a, po o le mea o le o le paie, a. Professor, na sa na e saunoa i le isi tatou faatatalanoaga, o le faiga o le mea lea e fai oe i tamaiti aoga, o le faigofie ia ona fai, a. A la ua le mafai ona fai se latou paketi, ae omai faaaoga le paketi o le supo. Ona le faafetai lea ia Fiame. O upu tuusao na aua la e faalogo mai, ae se faamatala atu tala a le atunuu lea e fai atu. O le manaia a Toleafoa, o le, ia te au lava ia, o le taua o le, o le galuega lea ua fai, e tatau ona faafetaia ua uma ona tapena le galuega. A, na ona omai lava, ia, aua e moni lava o lea sa Minisita o Tupe muamua ia, ia, ia Mulipola, ae manatua e le i umi, a, e le i umi ia, ia, ia le, le, le tulaga lea na i ai, ia lea la ua tulai mai loa, ua uma uma ona tapena le galuega. E leai lava la se mea o i ai na o le omai lava faagasolo loa i aga faa-Palemene ia ma aumai loa i totonu. O le isi vaega taua, o le toatele lava o i latou sa aoga i le Iunivesite, ia matou la, aemaise foi la ia te au o le Economics, toatele lava o latou lea e saofafai i totonu o Matagaluega nei lea e fautuaina ma tapenaina. O lau aua la ia fautuaga i ai ia i latou la lea matou te fesootai, tautuana e fesoasoani malosi ma ave sao le fautuaga i toeaiina, aemaise aua e moni lava o i latou lea e tulai mai, ae le tele so latou silafia. E faalagolago tele la i le punaoa lea, o alo ma fanau nei a le atunuu. Aua o le isi lava nei mea e tatau ona faamalamalama atu i le toatele o tatou nei, e sole lafo solo mau faamatalaga, ae le malamalama i mea nei. Malie la. E na ala na matou o matou ma fanau a tatou e o e aooga, e omai e fai mea nei aua e le mafai na, e le mafai na e fai popo fai popo lava e sau. Malie lava. Se i tulou lava. E le faigofie mea nei, aua e po ma le ao e le momoe, e aoga uma alo ma fanau. Ioe. O le mea lea ua i tatou, ia ua le kukua ua kukupa. Ia pei o le taua, ona o lau au la na ia a tuualalo i foi i alo ma fanau ma avatu ia tautuana ma outou. O le fautuaga foi la ia lea ua ou iloa, ou te masalo o le fautuaga ia na ave lava i ai i le Kapeneta lea i ai, o le taatiaga lea i ai. Aua e leai se isi mea e taumafai ona toe faaopoopo pe toesea, o mea ia lea ua uma ona tapena. Ou te faafetai la ona o le talia, ona o le talia foi o le fautuaga lea ua uma ona faataoto atu e Matagaluega nei o le Tupe ia ma le Matagaluega o Tupe Maua ma isi Matagaluega. Ia, ae faasilisili ai, ia o lea ua o le tamaitai o le Palemia tuai lea sa i ai, se i tulou foi. Ia, e tatau lava ona ave se faafetai i ai. Tatau lava ona ave se faafetai i le Tatau Afioga i le lava ona, Sao Faapito. Ia atonu ai pe se i oo i le taimi e saunoa aloaia ai ia le tamaitai Minisita i le taimi foi lea o lea o le a faatalanoa ai. Ia ona aumai loa lea o se faafetai pe a oo ina pasi le paketi. Aua e tatau, te ofo foi au. A Ia lua pei o lau. saunoa i lau Afioga Polofesa, lea la ua e saunoa tonu lava i le mafuaaga o le faitio mai e le supo, a, ona o le latou tapenapenaga lea, lea na mafua ai ona taape papa. A o lea ua toe omai, aumai le latou tapenapenaga lea, lea toe amata ai loa le, ia, a o le mea sili ma le taua, ia, manaia foi lau saunoaga faufautua. E tatau lava ona faafetaia ia le Afioga foi i le Tamaitai ia Sao Faapito, ia aemaise foi le sa avea ma Minisita o Tupe i lena vaitaimi mo le tapenaina, ia lea ua omai, ia lea ua toe soosoo tauau atu, ia ma fesoasoani foi i le latou tulai faafuasei mai e tusa ai ma lenei taimi. Ia, e te talitonu Polofesa, e na o le vale lava na te le, na te le lagonaina lau fautuaga. E manaia tele lau fautuaga lea ua aumai. Ia, e aoga foi lea mo latou, o ula foi ia mo le latou galuega lea, aua e le se galuega faigofie e pei ona e saunoa. Tele le taimi sa le momoe ai i le tau sailiga o le tomai lea, ia, aua le faasoasoaina o tulaga ia i tupe a le atunuu. Fai mai le finagalo o Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, tama sasao ia ia Lugalau Afualo, e malamalama lelei i ana fuainumera la e talanoa ai, o le faiai o fuainumera. Ia faafetai mafuta mai i lau Afioga Tupai o le Vaililigi. E pei o le isi lea vaega pei lea na sau le fesili ai, o le tulaga lea Professor, aua o lea ua tatou taumafai e faamatalaina, ia a lea foi e maimoa ma faafofoga le atunuu i a latou foi manatu. O lea ua faamasino Samoa i le tatou atunuu, aemaise mea lea e tupu mai. Lea la na aumai le vaega lea e tolu, mataulia, e 15 Fiame Professor, ae 18 le HRPP, ae 20 le vaega Laauli sa i ai, vaega ia o le FAST. Ua pau la le paketi a Fiame ma le latou vaega ona ua faatulai mai e Laauli le lafo, fina le, ia, lea la ua pau. E le moomia la le HRPP. Aua o lea ua 20, 15. Ona mai lea o le HRPP e tuu mai totonu i faamaumauga, la foi sa tutu ai latou. Pei la o le mea lea lea ou te matea ma tau mafaufau, o se mea finale i ai, ona o le tulai mai la o Fiame. O lea la ua ou vaai atu i le taimi lenei, Sa muamua faatulai mai le HRPP le tulaga lena, i le paketi lava lea, ia ua le faatuatuaina ona o le a? Ona o fuainumera. Lea la lea ua mautinoa nei, o Laauli ma le latou vaega lea na pau ai le paketi. Ia na uma lea i ina. O lea la ua tulai mai nei le mea lea, lea ua toe faaaoga e le vaega lea a le FAST le paketi a Fiame le supo. E tatau loa ona ave se latou faamaulologa ia Fiame. E le gata ua matou kopia lau paketi, ia ua matou faia se mea ua, ia lea la ua vaai atu nei i le taimi lenei, ua fai le tulaga foi lea se tupe foi lea faatopetope, aua lea aumai e latou tupe faanatinati, ia ae fai mai o le tupe faafuasei. Ia lea foi ua le iloa e le atunuu po o fea le faanatinati ma le faafuasei lea ua ave nei. Ia lea ua amata ona le omai tagata faigaluega i le falemai, misi o latou totogi. O lea la na ou sailia po o fea se mea e to'a ai le atunuu o lea e faafofoga mai, ua tatau ona fai se fuafuaga i le Aso Gafua. O le PSC, latou ia e tatau ona omai e alolofa i le atunuu. Afai ua leai se tupe po o le a lava le mea, ta'u mai pea o la e i ai le aufaitofa i le atunuu e fesoasoani atu. Ae a faapea tatou te o faapea, ou te talitonu, o le tagata alofa ma le matua alofa e fetalai. Ioe, ia lea ua avatu se lagona faatauvaa o le tatou polokalame e tusa foi ma le mataupu. Ia, e tatau la ona outou o uma e faamalo i le tamaitai o le sa avea ma Palemia. Faafetai mo le, e ui lava ina e pau i o matou, ia ae soia ia, o lou paketi lava lea ua sefea mai tatou i lenei taimi. Pei o se tali atu lena Professor i lea mataupu. Malo faafetai. Ia, talitonu foi ua malamalama foi le faafofogaaga a Samoa i lenei mataupu. Lenei lava mataupu e le tatau ona aluloa lenei mataupu. Ia se i fesiligia lau Afioga i le Polofesa e sao ai ia le saunoaga a Tupai o le Vaililigi, Faasalafata po o Ikuka, ia ona o oe o le Polofesa o le fuainumera. Ia lea la ua faafogafoga mai le mamalu o le atunuu, ia aua foi le faapopoleina tele tatou, ae pau lava le mea, ia o le tatalo e le aunoa i le Atua, i ai ana faamanuiaga i luga o si o tatou Malo o Samoa. E i ai le isi mataupu lea ou te fia fesili ai i lau Afioga i le Polofesa. Ia, o lea tatou te i ai nei i le i faamasinoga. Ia, o faamasinoga foi lava, faamasinoga la lea o le faatosina o le palota. Faamasinoga foi la ia lea na malolo ai lau Afioga i le Polofesa. E ui lava ina ina le i faataunuuina ia le mea sa e finagalo i ai, a, o le avatu lea o au molimau ona ua faatamala laitiiti foi outou, ia, ae o lea na laualuga lava i lou finagalo, na e uia lava auala o mea sao, a, lea la ua e malolo ma e le galo lava ia te au lau saunoaga, let go, let God. I le a le mea ua tatou vaai ai nei? Ia, e moni lelei lau saunoaga, ua galue le agaga o le Atua. O lea lava la tatou te faatali i le agaga lea, a, faaiuga o le galuega le agaga lea o le Atua lea na faalumaina ai nei tagata, ia na taumafai e, e faaleagaina le palota a lau Afioga. E malie foi i lau, i lau faalogo saunoaga a tasi foi o au uo sa e faamatala, E te le aoga i le mea lea, leaga e te le iloa pelu. Ua ova tele lou faamaoni. Polofesa, o a fea la e maua ai ni tagata faamaoni? Lea la foi ua gasolo ia, ia, ia faamasinoga. E leai se itumalo, pe na o le lua lava itumalo pe tolu, na taofia ai le tufagatupe lea sa faia e le FAST, ona o lea na puipuia o latou itumalo e sa se taavale na afe ai. A o itumalo uma, na matuai matamata tetele ai le tufagatupe. Lea la ua aumai nei lea ua toe ave i tua tagi a isi ona ua fai ifoga, fai faaleleiga, ae taulamua ai auauna a le Atua e faaufufi pea le mea sao lea e ave i tua tagi leaga ua amama. Polofesa, o a fea e maua ai se tatou Malo se faiga palota moni, a o le tatou Malo o le Malo e faavae i le Atua. A o lea pei e foliga mai e tausolomua i auauna a le Atua ona manao e faaufufi mea moni ia ma mea sao ia. E i ai la isi itumalo lea e omai mai po o le vaiaso ea foi, vaiaso fou foi po o le vaiaso atu i ona tua faamasinoga. Matua fiu faifeau o na itumalo, taumafai sui ia e ave i tua latou tagi, ae matua tetee lava, e manao e fai le mea moni Polofesa, o le a sou silafia i lea mea? Lelei, manaia lau fesili. Ia, a toe manatu, a tatou toe tomanatu foi i le mea lea na tupu, e, ua e fai si faatele le matou feiloai ma toeaiina foi o lou nuu, o ou tama ia ma, ia aemaise foi o le itumalo e ave i tua le mataupu, e soalaupule ma mea uma lava. Tasi lava lau tala i ai, e malilie, tatou o ia i le faamasinoga, se i saili i ai le gasegase ona ua, ona o la e sa ou iloaina lava le mea na fai. Aua ia te au ia, e leai se faigata la e na i ai au tupe. Malie la. E tele lava tupe na i ai ia te au, ae ou te le i faaaogaina, ona tasi lava lau tala i ai, aua na fai mai ai ia te au isi o e foi e lagolago ia te au la e manaomia la le tupe e o e tufa, a ou fai atu e leai, e leai, e aua le faia na tulaga faapena. Tatou tapena pea ma faatalitali o lea ua uma. Ia, ae peitai ane, e ese le mea na tupu. Ia, o le Tala Faatatau Aupito lava ia ua uma. Malie la. E ui lava e ese le faaiuga na aumai, ia, ae sa lagona le faanoanoa foi i le Faamasinoga. Ia, e le o ia te au foi ou te le tuuaina le Faamasinoga ona sa le i lelei foi ona tapena le matou vaega ia. Malie. Ia, pei o le isi lena vaega na matou na finau malosi ai ia si au fanau foi, ona o la foi latou te iloa e latou e le fetaui, e le talafeagai. Ia lea na toe matou toe o ai lava toe totogi, ia aemaise foi le talosaga mai i le tatou polokalame i se isi fesoasoani, lea na toe sue ai lava le isi loia e toe apili, ona e te lagona lava e sese le mea lea. Malie lava. Ia, ae peitai ane ona o le Tulafono lava ia e le mafai ona apili, ia ae sa, o le tala ia a le matou loia lea na toe, o ia e ofo, e ofo i le, i le, i le, i lou case, ia, ou fai atu ia ua uma, ua sili ua uma. Ia, tuu loa i ai, let go, let go, ia lea la ua tali, ia, o lea la ua fiafia tatou, ia o au foi ia lea ou te fiafia ma ou filemu, Malie la. Ia, a la e le o maua e latou se filemu. Tatalo foi mo latou. Ia, o le, o le, o le fesili Toleafoa po o afea e tuu ai nei mea, a? Po o afea e tuu ai nei mea o le le faamaoni. E le, se i vagana ua toe afio mai Iesu faatoa ou iloa lea. Malie lava. E le mafai. A, o le tala sao lau tala na fai atu. Malie lava Professor. O le, o le, o le, o le tusi faitau aso a le Ekalesia Metotisi mo le, le Aso Sa nei, a, ia aua e, ona o au ou te, ou te lauga, a, se, ia, ia faatoa toe aumai foi le tosofiga, ia, o te, o au la ou te lauga taeao, a, ia, ona, ona o lea sa, sa fai lou taotoga i lou mata, ia, lea la ua mafai ona lelei lau vaai ma toe faitauina. Sa ou tilotilo lava la i ai i le, i le tusi faitau aso la i le mea o le faamasino le faamaoni. Malie la. La i totonu o le o aoaoga na Iesu la i Luka e, e 18. Ia, ae le gata foi lea, ia o la e foi i ai aoaoga a Iesu la i totonu o autu uma ia o le, o le tusi faitau aso le mo taeao, o le mea le, le tau o le, e tau o le, o le finauga paia a. A, e, a ou faaperetaniaina la le vaega lena o le, o le tusi faitau aso le e tau it's the holy struggle a. Ia manatua foi la o le tusi na i ai, o la e i tua i le Kenese, a, Kenese 32, na i ai le, le taimi lea, le mea lea na sui mai ai le igoa o Iakopo ia Isaraelu. Lea na finau ai ma, ma tauivi ma le, ma le tagata paia, ia ae uma ifo, a, lea na i ai le, le sui ai loa lea ina ua ao le po e le i malolo, a, na, na alu atu loa lea, na alu ese le, ia ae toe tauivi lava ma fai atu faamolemole, aumai se faamanuiaga e le alu. A, lea la na sui ai loa laia le igoa, ae but it's a holy struggle la, lona uiga, mai, mai ia Iakopo ia Isaraelu. A, pei la o le mea lea ua ou toe foi mai i i, i lau fesili lea po o afea e tuu ai. A, afai o lea na, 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 na aumai e Iesu le aoaoga mo tatou i le Fariseio, a, o le tagata o le tusi upu, a, ia ma le, ma le Fariseio o le ao lafoga, a. Manatua foi lea na alu atu le, le tusi upu, a, talo i le Atua o a uma, a, Tulafono uma, o lea ou te tausia e oo lava i le, i le sefuluai, a. Lea ou te faia, a. Ia, a o lenei, a, ia, a o le toe tali lea o Iesu i le, i i le isi pito o le malumalu, ia o la e tu ai le talo lena, o le ao lafoga, ia la e punou i lalo ma popo lona fafata. La e fai mai, le Alii e, alofa mai o au o le tagata agasala. I am, Oh Lord God, you know, have mercy on me, I am a sinner. E ese le matautia. O le, o le, o le, o le tusa, o le afuafu na ia tatou uma lava. O le polokiki, e leai ia ma se Na o le au agasala. Le Atua, e le o lava se mea O le mea e alu loa le polokiki, ia e mautinoa lelei, e tatau ona e fai, a, popo lou fatafata, ma e fai atu i le Alii, o au o le tagata agasala. Ia ona e alu lea e tufa au tupe, a, ioe. A ave lava la oe i le faamasinoga, a, ia aua o le faamasinoga ia, o la e alu mulimulitai lava i Tulafono, a o la e te iloa lelei lava, e sese lau mea la na fai. Ia na avatu ai fua lava lea ma nai loomatutua ma nai toeaiina ma nai fanau laiti e molimau i lau mea sese lea na fai. Ia, a la e, aua e, Toleafoa, mai no. O le tele, ona o lea sa ou faipule foi. Ia te te le i faia nei mea faapenei. Ae o le tele o i latou la e ta te iloa o e foi e matou te felatai, e leai ma se isi o iu lelei. Malie E la. le tau nuu i ni taunuuga lelei nei mea. E le gata la o latou, e lelei la pe a faapea e aafia ai na o latou, ia ae ta te vaai, sole, e alu e aafia uma atu ai ma isi augatupulaga. E matautia nei mea faapenei. E pei la o tulaga faapena, e, o le polokiki, e tatau lava ona tatalo i le tatalo a le telona, a, le Atua e, alofa mai o au o le sa. Ko anga e kakalo kalo te lona. Ia ai mo soisoi Iesu tatou tatou faasoa. Aua o le mea moni lava ia, faafofoga foi le Iesu ana fetalai, e ai se toatasi po o se toalua e tautau ai lou igoa, o te auai faatasi. O le mea lea lea e tau fesili atu ai Professor, aua o le manaia o le mataupu lea, lea ua maua tala faalogologo i ai, ia, o isi o finalo o vaega ia ave nei i le Faamasinoga, ua taumafai ia faifeau fautuaina vaega ia, aua o le mea lena e le mafai ona alofia. Aua o le mea lenei, a le faamatalaina, ua matua sasao faaafi le mea lea. Lea e i ai le telona ma le tusi upu, ia, ma le aufalesaio, lea pei ona e saunoa Professor. O le mea lea ua tupu nei, ua omai nei le aufalesaio, a, Ua taumafai e faamatala i tagata, a, ave i tua tou tala. Ave i tua, a. Aisea? Ona o le a? Ia alofa o lea o le a tulai mai tagata nei e lauiloa ai tatou, maua ai se tofi i le tatou itumalo, faaeaina ai le tatou itumalo, ae faafefea le atunuu? Faafefea le atunuu i mea na mafua ai na o i totonu saili se manuia o le atunuu? Tuufaatasi o latou manatu, ma, e ala lona uiga, o le matua manatu faapito le mea ua fai nei, ua popo le fatafata, a, alu i ai, o le manuia lea o le tatou itumalo. A manuia le itumalo, e tatau ona manuia le atunuu. O lea la ua ua avatu ai le fesili a Ainuu, o lea ou te iloa le isi vaega o le fesili a Ainuu, o lea ou te tau malamalama atu. O lea la, o le a la Professor ituaiga mea faapenei, ni au Fariseio ae atu toe fai atu, a, e ave i tua tou tala. A, ia, taatia ia le upu tagi, a, ave i tua ia tou, tou mea ia e fai. A, o fea la lau Afioga Professor Nanalesa e lavea ai? O le tali lava o le Faamasinoga, lau mai la ia lea Professor. Ia tai. E, e, e manatua foi o le amiotonu ai a le Atua e leai se isi, a, leai lava ma se isi e, e alo ai, a. Ia. E, e susulu le amiotonu o le Atua i luga, i, i le tagata agasala ma le tagata amiotonu. Malie A, e la. tusapau lava tatou, a. Ae, ae o le taua o le mataupu, ona o lea ua i ai Tulafono ia ua uma ona faataoto i faiga palota. E moni o Tulafono sa fausia e tagata ola, a pei o tatou, these are human, human laws a tatou. Ae i le taimi ina ua uma ai ona pasia e le Palemene mea ia, sa fai tatalo na faapaia. Na faapaia Tulafono nei i totonu o le Palemene. O lona uiga, o la e ua i ai le faamanuiaga mai le mana o le Alii ina ia, o lona uiga, e tatau ona tatou usitaia. Malie la. A oo la ina e le usitaia a ua e manao loa la e ave i le faamasinoga, o la e, e mulimulitaia foi lava la e le au faamasino ina ia mautinoa lelei, aua e tietie foi ia latou pe afai ae le faamaoni latou i le faatinoina o mea nei. Ae manatua foi o mea uma nei, e mulimulitaia uma, o Tulafono e 10 Tolofua ma Elu, Pei o i lea e taiala mai, e moni lava o isi empires pe a faaaoga ia, o isi Malo na tulai mai, e i ai foi lava latou faiga faavae. A o faatemokarasi lava ia ma le tele o le lalolagi, e mulimulitaia uma lava i se Tulafono e 10, lea na ave ia Mose, ia ina ua aumai le fanauga a Isaraelu. Ia ona toe faasolo mai loa lea ia Iesu aua e pei o ia lea ina ua afio mai ia le Keriso, o le atoaga lea o le Tulafono. He is the fulfillment of the law. A o isi la mea i tua atu, lea la ua tatou o nei i le faamasinoga, e mamana Toleafoa. Malie la. Ua ou faalogo foi ma ou vaai i faamasino e le gata o tatou i nei Samoa, a o isi atunuu. Malie la. Ae le faamaoni ma le taunuuga e oo i ai o latou olaga. E le e le iu lelei. E le iu lelei. E le iu lelei. Aua e moni lava o Tulafono ia la e tausi e le Faamasinoga, a o Tulafono ua uma ona faapaiaina. Mo o Samoa la ia mo se faataitaiga, e faavae i le Atua Samoa. E le faigofie la le galuega a nai faamasino la e fai. Ae afai lava la e te le faamaoni, aua e le faapea o faamasino e amiotonu uma. Pei lava o le tala lena o aoaoga na a Iesu i le faamasino, i le faamasino e le faamaoni. Ona o lena e sa alu atu ia le ia le tina foi ua maliu lana tane, e avatu i ai lona faafitauli ua o le toatele o tagata la e o mea meatautino foi lea aua le mafai. Ia pei la o le tulaga lena e tau faamatala mai Iesu mo tatou la ina ia malamalama ai. Ae e le, e le uma ai nei mea o le le faamaoni. A toe fai foi le isi palota lea o le a soo mai i le isi, e toe o foi i le faamasinoga, e toe o foi i le faamasinoga. I le, pei, pei la ua te toe nofo ma te toe mafaufau, atonu pei sa feoloolo ai le mea lea sa sau ai i aso la e ave ai i tua ona filifili mai lava lea i itumalo. Aua ou te manatua le taimi lena, tele lava, e leai ni mea o ni faamasinoga. A tasi lava la le itumalo ia ai, po o ai le tamalii po o ai, ia ona lena. Ae ona o lea la ua tatala. O le fesili lea na avatu, lea sa aafia ia lau Afioga Professor. Ia, i lena taimi i toe mafaufau i tua, o lea ua ou vaai atu i e uma sa faia tulaga nei, ia ua tu ai le faaletonu. Ia, o nisi o lo o faatali iuga o faamasinoga. Malie lava. O nisi ua ua o foi le tulaga foi lale e pei e foliga mai ua faaafaafa, a, ua le atoatoa, i le uiga o le faaafaafa ua le maua le tulaga masani sa i ai. Ia o nisi, ua le iloa po o le a le tulaga la e i ai. A o tagata sa outou faamasino i le tulaga lea e fesili ai Andrew. Malie Ia lea na i ai loa le faaupuga lea, o oe lava e ona le faaupuga lea, a, tuu i luma o le Atua, tatou agai i luma. Ia la ua i ai. Ia vaai la i mea ua tuu i luma o le Atua. Ia o lea toe masina la le faamasinoga a le isi alii lea na matua ogaoga, a. Ia, ta te le e pule le faamasinoga ae pau le mea lea e fai atu nei, a. O lea la ua tutu nei ma tilotilo mai lau Afioga Professor, fai mai, Hei, o Doctor Afualo lea na, a. Ia, manaia la tou te vaai mai lava, aulelei atu le Professor. O le leo lava lea o le Professor na amata ai le polokalame. O saunoaga ia a le Professor e tuu i luma o le Atua. Lea la ua ta vaavaai atu i le tele e tuu i luma o le Atua, a se manaia le tilotilo atu i faiga a le Atua i nei mea, a. E ui lava na faigata foi na tali e tagata ia isi faaiuga, a o la e sausau malie lava. Pei la a tuusosoo atu ma le mea lea ou te faalogo nei Professor, o lea ua sue le Tamaitai Palemia sa i ai ia le le Afioga ia Fiame, ia le susuga i le tatou Palemia le Susuga ia Laauli i le 1.2, 1.1 miliona. Tasi lena vaega e taua, leaga e taua le vaega lea o sue, taua foi le vaega lea lea tatou te vaavaai ai foi i le faatalitaliga o le faufauga. A lea ua oo mai foi le mea nei, ia o le faufauga lava. Lea ua manino lelei le faatulagaga a le tamaitai le sa avea ma Palemia, ia, e le tasi lena vaega e sili ona taua Professor mo le malamalama o le atunuu. O le a mea ua tatou o ai a faapea ma tatou agai ai faapenei? O lona uiga, e sao lava lau saunoaga, e uma lava nei o faamasino, faamasino, faamasino. E na tatou te faamasino. Ia, lea ua faamasino le atunuu. A ou te vaai atu foi Professor, sorry, o le faamasinoga la e sau nei, a, oh, a ka Professor, ou faapea, faamanuia le Atua ia te outou. Ua uma lava mea uma tou te fai mai ai, lea tou te vaai mai lava, o la lava e faafetai atu Toleafoa ma ilaila atu lava le, le agaga o le Alii i tatou polokalame. Professor, pei o le le tasi lena vaega e afea lou saunoaga e le i faasee atu tatou polokalame. Lelei, o le, ia, e sao ona o lea ua ou vaai ua aumai le le tagi foi a le Sao Faapito, a. Ia, o le va lena ia, ia, e faigata ona fai se tatou tala i ai ona o lea ua i le lea ua i le Malie lava. Ae o le lotoifale lava ia o le ma le anofale o le Sao Faapito, a. Ae manatua foi e ala ona tagofia mea nei o tagi, a, ia, ona ua i ai se Tulafono ua soli. Mo, i lelei. Ia, pei la o le mea lena, aua o lea e taoto le Tulafono ia, mea lea o le Defamation Act lea na toe fai, a. Ia, o la e tatou te iloa uma lava mea na tutupu, a, ae se i tatou talia po o le a le, po o fea e faagasolo i ai, a. O a foi nisi tagi o faapea o agai mai foi i le tatou polokalame, ia e leai se mea tatou te popole foi i ai. Malie la. E sao ai le tala a le rock foi le bring it on. Aua o na mea uma, o la e i le faamasinoga. Mo tatou ia e leai se tali a faapea o latou la e o, ia tatou o i ai. Malie la Professor. Ia na, aua o la e i Tulafono mea uma, ia ona faigofie lea, ae faamanuia le Atua ia te outou ma. Mo. Tatou galuega ia tatou te faasalalau. A ua vaai atu nei i le tele o mea ia, o tala ia e fai agai ia Donald Trump, a, fai agai ia, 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 foi lele, a, Starmer o, ia ma, ma le, ma le Peresetene o Falani ma isi atunuu, a, e oo lava i o Isaraelu ma Hamas, ola ni faamatalaga, a, o le matua, a, ia a la e vaai atu lava, ia e le o, e le o tagofia lava e Faamasinoga ia ona, a. Ona o le tulaga na i ai, ia ae manaia foi ua tatou oo i ai. A o le upu moni lava ia, e. Faatoa talitonu lava Toma ina ua tago i aao Iesu. O le mea na i ai, e faamalulu atu foi i le au faafofoga, aemaise foi paga uma o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o lo o manuia lava ia mea uma. E leai se mea o faaletonu. Pau lava le mea ia momoli pea le faafetai ma le viiga i le Atua. O lo o faapena lava ona mulimulitai pea le savali i luga o le Tulafono, Le la ua solia le Tulafono, ia la ua taatia le Tulafono. Ia o tatou uma lava, pei ona saunoa le Susuga ia Laauli, sa vavali i le Tulafono. Saunoa foi Fiame, sa vavali i le Tulafono. Pei ona gagana ai foi le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa, lea foi e faaluaina le tatou polokalame, tatou savavali i le Tulafono. Ia tuu ia tatou manatu fina le le malilie, tatou o ia i le Tulafono. Pei o le tulaga lena Professor pei ua ata lava i lenei taeao. Ia ae faamalulu atu foi i tama ma tina lea ou te vaai mai lava o lo o ila atu lava le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ona o le a? Ia ona o le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Ma a ni foi faaupuga tou te faalogo ai foi i feaveai soli i luga, aua le popole, tou te vaai mai lava o lo o matou faatasi atu ma le Afioga i le Professor e talatalanoa e logologo atu i le tatou atunuu, ia maua se ai, ia manuia Samoa ona o le tatou polokalame. Faafetai mo le fesili. Malo faafetai. Ou te talitonu foi ia ua uma atu faafesili i lau Afioga i le Polofesa. Ia seivagana ua i ai se isi mea e te fia saunoa i ai, ia mo le malamalamaaga foi i le mamalu o le atunuu. Ia a lea ou te talitonu ia o taeao e te lauga ai foi. Fa ua i ai foi lou tofiga ia mo le failauga o le faamaoni o le talalelei. Ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Polofesa e tusa ai ma ma lau tapenaga. O le mea lava lea e lelei ai le tatou polokalame, e alu lava i ma i ma i, ae tatou te tatao lava i le moa o le ala, se i ave se viiga o le Atua e ala i tatou tapenaga, o le folafolaina o le talalelei, ia aemaise foi le tapenaina o pesega, ia e faamaualuga ai le viiga o le Atua. Ia tau ia ina ia manuia le veloina o le ta o le talalelei i le aso a taeao i lau Afioga i le Polofesa. Maua ni agaga se tele e aiaina mo le Atua ma Lana tala i lelei. Aemaise foi le faafogafoga mai o auauna a le Atua o tapenaina foi mo le aso a taeao. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua foi ni outou finagalo. Saga fafaga le lafu mamoe a le Atua na aumai ia te outou, tou te fafagaina i upu lelei, aemaise o le amiotonu aua ne i faia uiga sese e fiafia ai le alii o le lalolagi, ia ae faanoanoa ia ma tutulu ai lo tatou Alii Faaola. Ia, pau lea o se faamatalaga mo le aso a taeao i lau Afioga i le Polofesa. I ai se isi mea e te fia saunoa i ai, le maua lou avanoa, ia, ma faamavae atu i le mamalu o si tatou atunuu. Ia, faafetai, faafetai lava Toleafoa, aemaise foi Aunuuu mo le tatou mafutaga. Ia, e ui lava pei atonu foi e fou le le faafogafoga ma le silasila mai a le mamalu o le atunuu, ia ae e saunia e le Atua avanoa e tatou te Malie lava. e feiloai ma fetufaai ma fefaasoaai ai. Ae o le lagona ia e faafetai ia ona o le faaaogaina pea o tatou tagata. Ou te talitonu, o lau tala lava lea e fai atu Toleafoa ia oulua, aemaise lava le faafogafoga mai tama ma tina matutua. O le faaaogaina o tatou, e le faigofie. Malie lava. E le faigofie aua a tatou palaai loa pe fefe e tautau le le amiotonu, e tofi e le Atua le isi tagata. Malie lava. E alu atu lea o le faamanuiaga lena, ia malu ese uma atu ai ma oe ma lou aiga. O mea na ina ia manatua lelei. O ai uma e o lo o faifai mai foi, ia faamanuia atu le Atua ia te outou ma tuu ia na uiga faapena. O mo mea o mafaufauga ma lagona e finau, o uiga na o le Atua. E fefaasoaai ma fetufaai pe lelei pe le lelei, ae e tele ia o mea tatou te aoao mai ai. Malie la. Ia ma tatou agai lea i luma. Ia, o lenei taeao ma le tatou mafutaga, faafetai tele lava. Malie la. Ia alofagia foi e le Atua le lua soifua tautua a o le taimi lea tatou te mafuta i nei. Ia, a lua toe autovaa atu foi mo Ausetalia, ia, o lo o tatala pea le faitoa tatou te felogomai lava. Ia, ae toe faapai aloaia atu ai i le paia ma le mamalu o tama ma tina matutua, faamalo ia te outou. Ia maua pea le tou soifua laulelei, ia aemaise foi le loaloa o le atunuu i ona vaega eseese, mai mauga tetele seia oo i mauga iti, faapea le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o fitaituga i le tauasuina o le ipu o le vai o le ola, ia aua lava le tali atu, le tali valaau i le i le valaauina taua lea na fetalai ai Iesu tatou te o e fai nuu uma lava ma soo, ia ma ia o tatou papatiso atu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ae tatou toe feiloai ia mo le vaiaso fou, ia ma toe faaauau ai foi. Ia, faamalo. Toleafoa, se sau. Faafetai lava. Leai, lea ua saunoa le Afioga i le Professor, e momoli foi le faafetai a le tatou polokalame, aemaise foi le mafutaga ma tama ma tina matutua, ia aemaise foi auauna a le Atua, le tatou Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ia soona faamanuia le Atua, manuia le weekend. Ia tala mulimuli o lo o manuia lava ia faasolosologa ia o le faigamalaga mai foi le tatou polokalame lenei. Tele lava mea e toe te silafia i lea vaiaso. A onosai foi tatou, faalogologo mai pea le tatou polokalame, ia aua ne i pisa fua tatou, ia tatou te iloa lava e au lava le Atua mai tatou i mea uma lava, ia tatou fiafia, leai se faanoanoa, pau le mea tulaga na i ai. Saunoa Professor, aua ne i o tatou fefefe, tau tatala i le amiotonu o ie maua ai le tatou ai, e le gata i lalo nei, manuia ai le atunuu, a manuia foi tatou i le aso, le aso gataaga. O le tala lea a le matou vasega i luga, faafetai tele lava tusitusi mai le maua se taimi e faitauina ai foi outou saunoaga ma tou fetalaiga i luga, ia la e silafia pe a tou faitau ai pe a uma. Faafetai tele lava, e tasi lava le sui sa faapena ona na lea la uma loa talu lea tu le vaa faalavelave ia te outou ma le faaaloalo lava. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai lau Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa, ia, mo le tatou polokalame i lenei taeao, aemaise foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, mo le mafuta mai foi o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua ma tapuai mamao mai tafa e fia o lenei kelope, ia, ua aoga foi le faimalaga mai nei, ia, lea ua outou silasila mai ai i le aulelei o le polofesa. Vaiaso lea na tea nei, la ua ou moe ua ou gigiva i le alu atu i le vaa se e le mea foi le manaia pe a toe fai tatou vaalele foi ia a ia ma ua le ua le ua le taunuu foi ia tatou tatou auala laupapa lea na talosia ia ae tulai mai nisi faigamalo latou te tapenaina pea le auala laupapa lea ia tau atu lava i Savaii ma le gigiva o nai tagata. Ia fai mai loa lea, Oi, fefe kai aulelei le polofesa a, matou au kusikusi. Kai aulelei le polofesa sole. Kio a le fia sau polofesa i luga ma kai aulelei a polofesa. Ioe, o le mea lena ou te mita ai i tama Savaii. E aulelei lava tama mai le motu. Ia, ae faafetai tele lava. Ia, o le aso a taeao, vaiaso fou lau Afioga Polofesa, ia o le a faataunuuina ai foi ia tulaga foi tau faamasinoga se vaega sia a le aiga lea Polofesa. lea o le tausuea foi o se sailia foi o se mataafa po o tamaaiga. A, lea la ua ou sau ai e aumai tatou tama lea e, e masalo, ia, ona o lau Afioga i le Polofesa e te pisi i au suega, ia, ma au aoga, ia, a lea la ua alu e ave le tatou tama lea pe maka e laki. A avatu loa la le tatou tama lea e le laki lau Afioga i le Polofesa, ia ona sau loa lea ta faaeaea ai loa ona pa faaee faamalosi loa i ai ana papa i le i le Aso Toonai. Ia mamao ma manatu na mea. E faapea na laki o na lolo vale mai ia te. A ia faamanuia foi le Atua i lau faamoemoe lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, po o le a lava le tulaga i ai, ia a o tatou, tatou faasinomaga e le mafai ona tatou tineia i lalo. Tatou te mulimulitai pea i mea na, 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 na fai e o tatou tuaa, leaga o tou faasinomaga lea o le tagata taitoatasi na aumai e le Atua. O le Atua la na aumaia le faasinomaga, ia na mulimuli ai lava lea o le tagata ia e alu e tulituliloa lona faasinomaga na aumai le Atua. Ia manuia tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le faamoemoe o si outou aiga i lea vaiaso. Momoli foi faamalo ma le faafetai i si outou aiga Lotofaga Toleafoa, lea sa tau sue nei ia lou faasinomaga i Lotofaga. Ia ae faafetai tele lava le Afioga foi ia Siitagata, a, Muagututia, i lea foi itu o le latou aiga i Lotofaga, lea na ke silafia oe Polofesa, ua o ge ofe atu ia Toleafoa, Agisagi foi so ka fia magao i lenei mea pe afai o le mamao lea e mamao. Pe afai o le mamao lea e mamao ai ia. E mamao lava Savaii. Ia ae ui lea, ia. O le vaa na e alu nei Savaii na matou, le alu atu lava le taavale tali mai o so matou foi. I lea, ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Polofesa mo le aso a taeao, faapea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo lea vaiaso ma ona fuafuaga fai. Ia, le tapuaiga foi a le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua i tafa e fia o lenei kelope, ia aua tou te popole fua outou i tala o le pola motu i tua. Ia faitalia ia latou ma fai a latou ia faamatalaga, a o le Maota Samoa lava ia o viiga o le Atua, ia e sauni lava i so o se mea. Ua nofo foi mo le fitafita mo le ami e omai ia ua leva ona sauni le ami, ia au lea ia faamanuia. Afai e te tuua se mataupu i luma o le Atua, e te tatalo pea i le Atua e alofa mai e faataumuina. E leai se mataupu ainu e te lē tuua i luma o le Atua, ona e sau lea e nofonofo. Ae tuua loa se mataupu i luma o le tatou Atua, ia e faapena ona silasila mai le Atua pe te manao ai. Ia o le ala lena ua uma ona faataatia upu i le tulaga na i ai, o upu e le toe foi mai. Avatu lava upu e tau i le mea e gata i ai, leaga ua uma lava ona faataatia ia tulaga uma lava i nuu, mea uma lava pe maitauina mai luga o le polokalame mai lava i taimi, mai le taimi na tatou mafuta ai ma le Afioga Professor Doctor Afualo, o le Afioga Taitai Sili, i luga uma lava o le Maota o Samoa, Fofoga Mauga. O na la, lea e tuu i luma o le Atua. O le mea la lea, aua ne i tatou popole. Pau lava le tasi lava le tagata tatou te popole ai, na o le Atua ma Lana amiotonu. Lea ua ona faataatia ai a tatou mataupu ma le faaaloalo lava i nuu. Ia, o le faamatalaga lena, aua tou te popole fua i pola motu i tua, ia o lea lava e saogalemu Ainuu ma Toleafoa i inei. Fai mai Nicole Ioane, Ainuu, a le laki loa lau tama, tuu loa i ina ae sau oe. Ia, ae manuia tele le Sapati i le aso a taeao. Manuia foi ia tapenaga a auauna a le Atua ma nai o latou faletua, o le aufaipese ma taitai pese, ia maua le onosai pe afai e le lelei siufofoga o lou aufaipese, a ia totogo le i ma le oloto, o olo le le ato ma le malu, auā viiga o le Atua i le aso a taeao. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le afiafi a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli ai lou soifua ma so matou ola. A i ai foi se faamatalaga ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae mo outou o aupologa o lo o fai lava au ma outou fili, ia manuia lava outou, ou te alofa tele mo outou. Toaga pea e fai le gagaluega leaga o le tipitipi o uata ma tuu i luga ma ata o le tapaau faasina, aemaise foi Polofesa ma le Taitai Sili, le hero o le polokalame, ia saga maua atu nisi mafaufauga e faamanaia atili ai ia le tou le mafaufau o lo o faia nei, ae ou te ata i ai, ou te le ita ia te outou. A ia faamanuia atu le Atua ia te outou, ua toeitiiti foi tou taooto i le falemai, ia ae aumai i luga o tou ata i luga o upega tafailagi ua tou tigaina ona ua tou malaia i le polokalame. Ae faasoifua ia Samoa. Ia, faasoifua. Sai.